Мен Хубилянын азаматыны жашы Халитни мында жашаган эшиткем да Красногоркада. Кызыл арабамы да жерлеп, кесими да башка арабаларга урдуруп, алай болсо да учунуп канатланып келгенме. Заки жырчыбыз көп затны билген фольклорист карнашыбызны үйүндө коноктама. Энди ол мене кокайны сүндөн бир хабар айтса деп келгенме. Ол жырын да билет кокайны, историясында, тарихинде көп иги билет казанчыкланы кокайны. Казанчыкланы кокай мени карт атамы карнашыды. Халит, сеңе сөз. Мен муну 65-нчи жылы Бижиланы адейден адей капар айткан эт. Картлар жыйылып, значит, мен скартек жыйым. Скартек дегенде картланы ор. Заманында историяларын капарын айталла. Мен жаш болуп дейет. Адей. Немене малчылар, жалчылар неме болуула. Бастане этебиз дейле да. Жыйлалла. Тебуланы байлык. Айбазланы тудук. Эксеке кечтен тукалбалы дейет. Романда мен болмагам. Аскер 60 атыл чыгат. 60 атыл чыгат да, муга тамада ким болдук дейли. Тамада ким болдуктун? Үшкөктүн кадан чыккан кокой жаткан киши болмаган, жаңыз көчөрүп даны чөпөлөө болмаса. Жора. Агары чыкканда жашагандык кокой. Агары чыкканда жашагандык. Кокайын алып келгиз дейли. Кокайын тапмайла, кокай жашырынат. Бармайт. Таптырмайт кесин. Коймайла неме. Тебуланы байлык, лайбазданы тудук. Алып келели да. Казанчыкланды кокайын назначит немеге. Командирам. Командир этип назначит кизип кокай жазалла. Кокай. Хожуна салады кагытын алып келет да камала кизел түрөлө дейт бир арабны келтирле дейт кокайга ат кашка булар кол жеткен булар шып деп үстүнөн билип калды о камаланы булар да бүттү дейт бирин такты инекада рыхта пулемет кокай неме бергенди байлык бергенди жырында да айтады Кетен кабыл айланалла. Инди шаягына жетерге алайда перестерге кабыл от да айтуларынан кокой алайда имейди кишини. Кимлен имейди? Вот кимле биле казават этейин? Абет бас. Вот, имейди. Эзинан пополнение келет келгенде ва ким этти муну? Калай болду бу? Кокой эткен. Аны үстүргенле жок. Атлары жок. Бу болот. Этерлерин этип бошоп, толук жаңыз бура приказды кол салган мандат да. Азыр ордунда. Вот суболот да кокой эткен. Кокой кайра барга керек. Качарга керек. Кондарага кетет кокой. Качат да. Кокой анда жашайт. Зейле, айда бар. Казанчык немени? Бостолан Осман, Койчулан Халит, Камтомолла. Алларында да командир болот да, була кокой андат деп тутуп неметелди. Кокой тутарга баралла. Тутарга баралла. Тутарга барсала кокоя карап турат да. Булайга чыгарыбызга бир көрөйүн дейт да, нарат теректин түбүндө, кайын теректин түбүндө пулемет. Берген а. Айбазданы тутуп берген да. Ол турган келип алат ошкоктан булай. Булай да сүйүп сону бизге келе жерине тарткандай айландырып берди. Кымылдамагыз деген кымылдар каруулары жок, сабыттар алайда. Сабыт болгон бери окуларын алат да. Немени бир бер шкогубузду бер деп тамада тилейт да тамада тилегенди кокайны. Окларын алады жери
Hayda, barız, kokoyunu gördük de attık tekize koyuldu. Bir anda göre okumduk koyardı kokoydan korkanına. Kokoy bıraktı, kişi olmadı. O tanı baktı, ola da... Kokoyanda yaşay. Bu neyime kalmaydı? Çilçilik. Kokoy keçe yüne keli. Havan da yüne keli de. Aşarı kıyıp kete oldu. Çüçünüm de Начальник ГПУ болгондо чүчүнүн чүчү деле кара чайлар жүрүндө да жашлан жият да келет кокойна бабеселе кокой чык Семелден Касым далан да бирге болгон Смайылды дойрот не чүчүнү кокой би чык бери замат эт дейди сүйлөшмөйт вот аны була алайдан Atırız dedik. Şundan ata tebireyle ilgini. Şundan ata tebire gelirlerini anasını okuyor kokoyunu. Noktiyet de. Yıkışka cihat değil. Ben hani kör bölüm ben. Ağrı yaşara da anasını. Başka madar tapmaydı. Pelimat kolunda tut da. Yanında granat babası. Granatın akırıncı geçtim. Ben açı var atat. Süsünün içi kotorup da koyadı. Kaç Allah bula. Помогите, деп, айланы чабайт дейт деме. Чегілерін шығарып болғанда, маңылайынан жүрсеп кетіп қалғады. Мен бұл жоғам дейт дейт. Анда қамсы болма, мен жаш ала қатып болған, мен бармаған ел деп. Сен түрмен қалда қатып барған деп, бір-біріне немете елді. Вот, аны бұла, кокайыңызынан әгетін алып барғалда дейді. Әгетін. Значит, жаштык чык да кал, жаштык кел да кал деп галас этип кычыр байлаган немеде эгечи. Эгечи. А кокой алага тербелгили болгон, эгечи ортада болгонча. Эгечи амалды алган урагамат. Эки эгечи болгон эди. Неме өлмөс хамла пачахан мени карт атам эгечилери. Мен даланы бир карнашта Шамил кокойну мени карт атам. Кеткенле. Кеткенле. Аллах жаннаты болсун. Амин Аллах. Аман таптыла. Мен алан танымайма, кокойда танымайма. Ем арты сора. Немени эгесин анасын тол, эгесин да толла. Анасын да толла кокой. Анасы бер. Чыкмаганда. Салып о заманда сагатта больницада деме. Больница, кулан больница, эки кошулган жерде. Алайда эттейт деме. Пулары. Ну, немеде штаплары. Штап, штабанда болгон. Келип, жанда малдырын. Бегитип деди. Келип суга атып келди. Жорохун суга атып келип забат эткен. Забат этет да чыгарат да берет. На? Кылган бир кадар. Экси да Кокай тулгалай не күлле келле тебуланы байлыкка дейт. Вот аны була Кокай тулады, булар экисинде баштары кайрылып болгонлар. 60 деди, 4-чү мед, 65-чү мед Кокай сау болганды биз төчкүнчү Байкутта болган Кокай өлмөгөн. Сау болуп турган не? Сау болгон. Чөчүп Байкутта андан киргизген Өзбекстанда Байкутка. Биз ары жетерге кокайны алып кеткен. Вот кокайны капаралайды. А кала жигитликлетет кокай дагы да булай халк сүйерчаны. Энде адамга жау чалган алган адам болгон. Нукка йыллык салгана Тебуланы байлык кылып айбадан турдук болгон. Кокай бармадык жеринде Ойоргону мы застав тетчелли. Кокой этмеген дык кыйылыкну лек тетчелли. Экшил Америкага качкалды да. Октябрда бар эди кокойны юбуклары. Карнашы. Обай Шамил биринчи ором дейт. Экинчи оромда неме бар эди? Жалан аналары. Танымаймын мен аларды. Мен таанимай кеткенди картада болду мен кайда эсиле. Орамда, орам теңеге қарама кокай, орамда теңлерін көп біле. Тебуланы байлық айбазланы тудық, кокайды қазет етіп келейді. Башалай башланады.
Айт билгениңе. Адамчык баны кокай, кошун салган дейли, кондарайны башы, аушка. Кокай келет де, кетіне кеттім. Ол түбінде де. Кешен арасында үйме келген ме, ешік кылыстан салған ма, пүлімет қайарында, пүлімет қайарында, пүлімет қайарында төгерегім аткер амалсыз гранат алған ма дейді. Сол сағатта әнәсіз, қазанчықта да бір қуанш бардық, ой келін келген той кібік, чүчіні әскері қачып айланалла, жалды қатышқан бой кібік дейді. Қазанчықтан көкай таяр кетіп барады, ол кесі жүрікті таулаға, екі пілімотым барды дейді көкай, байлық берген сауғаға дейді. Құттыр бағатта, пака кесі дабад еттін. Оғарыш құланда бір қуан кел, оғарыш құланда бір ұшқо қатылды. Ол Оғарыш құланда бір ұшқо қатылды. Ол пөлеметінді оқынды деп. Ол жарды түсініп, өрген ішке барады, болысырға адам жоқынды деп. Сүйтеріні қармағанды да. Оғарыш құланда бір ұшқо қатылды. Оғарыш құланда бір жиын барды. Оғарыш құланда бір жиын барды, ол келін келген той кібік, шүшіні әскері қашып айланалла жалғы қатышқан қой кібік дейді. Еттен қиылықтың еттірген әксілі. Аста. Ей. Ну, халқтың ішінде, милеттің ішінде аны жігітлігі, аны өктемлігі, өткірлігі қалып, жыр болып, ну, қалай тәйім, бізіні Қарачай милетінің тарихіне кіргенді. Ол кішіге артықлық етмеген. Көкай. Кішіге артықлық етмеген, кішіге зорлық етмеген. Өтті жасын, туалғалады, ортаға салып екенді. Қоқылан алалла, тебуланы байлық байбадан тұрды. Қазан шықланы, Қоқай айтылып тұрған кіші болғанды. Не біле батырлығы, жігітлігі барай шықа барын? Кішіге дараны болмаған. Күшілі жаш болған дейлі. Бірқан жасса, бірқан жазып, нашытнанда жетсе, сәбетке башынан жетмейін бадарын жоқ. Далай долда. Қауқай тұтын елене бат. Шырақланы дұғуа, нәмені жолда. Гылу. Тоқта гылу түр шырақланы. Қалай даты? Штақланы. Гылық башады. Гылық бір кезек нақалды болғанда. Тейлі, көрмегім мен. Бұл қапталыңа, бұл түшкі өлігіңе, бұл пұшақтың сұқ бойы. Тейлі гылық. Қайынларым, шыда қайынларым бар көреме. Гылықтың сәдебайын жайталба. Кокоя, ну, нелер топа көріп. Егіт-егіт. Кокайын анасы жала байланады. Кокай бұл ойлада жашайды деп. Кокай бұл ойлада жашайды. Забат етме, Кокай. Крал адам етіле ашайды дейді. Ухты. Есімден шығай, хай. Хот бір 20 жылды мұнна алға болса, анасы берген түрткен. Тұбан басқан та башынан. Сен бұлай милетті, милетіні тарихіне, бұрын тұрмышына, бұлай жан ауыртып, қарзатыны біліп тұрған адам болырса не? Жашауызыны, Қарашай милетіні бұрын жашауына әс бөліп, кесіңді ұшқыланшы болғанса не? Мен қарчүрчі ма? Қарчүрчі. Мен ке, сағатты, ма бұлаға қарасам, жүрегім жарылып барады. Осыз ол тұрған... Телевидение, ға? Бұл... Жүршілаға ғой. Қарашайға бір мүлетін тегетмейін мен. Жауырын қалықылы бас жартын тамадаға салқан сен тапта бір? Жоқты. Сіз айтасы. Қатты қат орын барды, жасында сұрды. Демократия Қарашайдады. Демократия, орын қаркемінікі қазір тұрды.
Maşallah. Вот. Bir kurmalık ne? Bir başı vardı. Düğünden gelgen tamada o da, üç tamada. O başı papala metelli de. İkisini verin. Yavru kalakla baş çarptı. Baş çarptı da aşarı eşliliği yoktu. Gelgen düğün aşatırsa. Yavru kalakla o da, tat bir millet. Kazak, Kırgız, Üzbek, Azerbaycan, Bolayca da Nogay, barın ki, böyle bir yok. Olay, olay. Değil mi? Nümen arazı tülme, cennetli bozulma, o paradakını bizge salıp gitti. Cennetli bozulma kettiyle. Kartlar yani bu duvarlar o men arazı tülme. Da. Ekimiz, mavla çıksak da orada. Hala kabartak da, bilse beni omcanda varlıksa. Ya geçirdi ne de kelinlik derdi. Biçeng ile barsan, biçeng ile barsan ya biçeng sol canında barat ne? Biçeng sol canında barat. Harı barsan da tanımagan yerde, tanıgan yerde de sol canında barat. Tap sen Allah millet. Yoktu karacağa tek etmeyeyim ben. Çeksin de tabi ortaka çalayıp erkek ise. Allah bulayım beni. Ne hani buzgallığa razı kılmadı? Ak yavruklarını buluyor etip. Tartın yavrukun bir sürü ruhsat. Kız yavrukun bir sürü ruhsat. O tanı bilmeyip siz göresen. Ben de bilmeyeyim mi kartlığımda? Vatak. Azya'da yaşağıma. Men 30 yılını anda tuğamma. Vat. Halit. Alena. Keş gelgeme beri. Vat. Bu cüzük. Bu parmak. Bunda da bak. Bunda da bak. Bunda da salallah. Oy. Varıp buraytırken bizi de kaç. Allah adam. Betimizin coymağı da kesildiğinden ben yüzümdü tutukla nasip bir gözüktüğünü. Paçamı batamış da. Kız ne parmağı bu? Orta parmak? O. Ha bu var. Üzerge var anı ne? Ulanı var mı bilesi? Derde bir kitap ettik. Anı kuru adam kalmagandı. Anga kararı adam kalmagandı. Tınşına. Sattı. Kitapla çıkar zaman da çıkmagalla. O. Halit. Es bölmeyli. Ne cazuçula, ne alimli, ne kral es bölmeyedi. Apsağatta kitap kişiye gerek tüldü. Mameni de 20'a çaklı bir kitaplığım turadı. Çıkarığa de nençe yılını küreşkeme çıkar almak ama. En dua gerek de tüldü o kitapla. Men anlap durama. Men anlap durama. Gerek tüldü okur adam da yoktu. Sen bir adam var olur ansı. Kadaklı Abay Kunanbayev de payeti var. Kunanbayev hod, Abay hod. Abay. Anne atası boy boğundu da kulun boy. Sonra saat dayıydı. Kesin ciri var da bayım tutmalı. Atadan altav değil. 6 yaş bir. Anadan törtev. Onda da canlılık körücerim yok değil. Arayılın bök köptü. Yuvukum tengi burada köptü. Aytam nettep değil. İstiydi bakarım çık aytama. Sözümü uğar kişi yok değil. Sözüme tıkılan kişi yok değil. Törtnalara gelgemiz biz. Tınçına. Ne? Canım koru. Allah yatkan yerlerin cennet etsin. Bizge olacak salıp etti. 5-6 kız çıktı var. 5-6 kız çık. Gitti. Yaş olsun, kat olsun. O tengeri bula. Yerge çıkan etsin. Şuna. Bu nemeni. Tümeni. 3 nemesinin teşvik olmalı. Teşvik. Nasıl? Kalkalla teşilmediler. Bunu düş düğmesi ki üç nevi teşilipti. Bakır geldi, ortalığa saldılar. Oğlum nasıl tercih ettin? Kayısı da vardı, kayısı milletti. Tuba, tuba, tuba. Yoktu. İki canında kızlarını verir söyledi. İki katın. Yavruklarını buraya bir atıp koyarladı. İki canında. Kara şeylik kemik o. Mabutat'tan ekibi de Kılatka'ya kirsek. Arı canına. Kılatka'ya varsak, ben seni ekmiş sıyımaymış. Kanı yetermiş. Ben seni alnımda, alnıma sürüp varlık mı? Dörü ettim, haydi. Haydi alnımda tebri. Ne? Kalkıp da seni mücret etip öldü göstereyim, seni öldü genç attı. Farklı keski, ayağını da yakaladı, yıp yıp tutulan keski. Altında iken, altında keltersin seni. Körme kalıksa. Körme kalıkma, kovanda yeter ki. Anga deri kara şeyler. Kaysı birini aytayım.
Атқа мініп кетіп барады. Ат мыды, әжір мыды, байтал мыды. Қарашай кетілсе, атның құйрығын. Мен айтарықпын. Атның құйрығы түйілген метет бір түрлі. Айтшы қалай түйілет құйрығы. Атның құйрығы бір алат та бұрып, прямой петтетіп. Мені бұл көгізейін. Не атлы көгізіріксе? Петтетіп. Бір бер келін, бір зат, бір ұзын зат. Бір көгізсін, ол да интересна де. Интересна бұл мәне мәдар барды. Не атлыйым, жанжалық бәлі бар. Бәр бәрі, бәр жанжалық, ұзын болсын. Әмі, келін, бізді бұл. Халид Нибич әсәрі үчіқ. Сағар. Қайда қалайды ол интересна? Маны өмірде ішітмеген ме? Атны көйірігім абылай. Батмақ болмаз үші. Яңыз қарашайда болмаса, кішіде жоқ болыз. Байланды. Мабылай өтіп қойады. Қысқарақ болды, да? Атқа мүліп барады. Байталға мүліп барады, сол. Енді аңыладым о. Бері уже немесі бері чықмайды үшіне. Чықмайды үшіне. Әжір болса. Тобы, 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 тобы. Неге мені барған айтарық ма? Әжір болса ба? Бабылай бұрды қойырық мұн. Тобы, тобы, тобы. Керті қалай сейірді. Так. Анан сұра. Ох. Қалай тұрықты далайын. Абылай ба? Байлаған мәтелі? Екі жанынан құлшықын алады да түйді. Құл құлшықтады ба? Мұнға ешіп мабылай балаға жәнік көзі ба? Тобы, тобы, тобы. Тап сен қарашай болмаса ол. Тобы, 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 тобы. Қарашай қонақтыны, қонақтыны үйге келген заманда алында бармайды. Атында барады. Бар деп. Қонақтыны үйге келгенін білмейсе де, қонақтыны алында бармайды, артында барады. Өлі кетер, бұл кетер дейді. Ашырып шығарған екет. Мұндан әсі қиын замалла бағылла. Қарашайда ер кішіні ешікке шығармайды. Кеттен де. Таныған үйін болса, кел жай. Қалай ешікке шығармайды, ер кішіні? Кеті ешікке шығармайды. Қатын шықты, кім кере кетті? Бұлай да қалып кере кетті. Таны кім кесен? Танымайды да. Үйдер күшіп жоқ дейтті қойды сөкенесі. Түзді? Айынды ба, келілеге дайтама, немелеге дайтама, кешешке шығармағыз. Кешешке шығармағыз. Еркішін. Кесігі шығыз. Шыр ұны шырмағыз. Не, шыр ұны еркішін алып барып бұлайға салалар. Шыр ұны әлі жетет. Нек? Шыр ұны шылыр алып күтті. Қайды жаңда бір көгіз қалай жатаға керекілі кече? Мұл, ер күші жән қаға. Атшыр ұлбай алына. Бешікке неме сәбеге де тап болады. Старақ оққа. Оң тау, сейір қапар. Қарашайға жеткенмен білетінен танығалады жоқты. Қамма бұзып бар олансы. Қау сейірді ме? Қырал бүгінде салалмайды прайлы ұл үшінде жүзене. Сөйлен бар ерсен. Ана сортсада екі қызы екі жанында, екі қызы оң жанында барлықты. Иш болса бұл кетті, ол үшінет де дағы дұрына сүйіліп қалады. Бері, мейместен мейміне айтсы. Ана соң жанында қызы, табада қызы өдемеді, ортада бара тұрғаларын алынамады қаламамен. Ой Аллах қиылық беріпілер, неме тегіз? Қатта табыз, қатта алалар, атамабыздан келіне дейтіне. Әйінді түншіна қаркемін. Сейір қапар, сау бол. Қайда мен сенің бір қатқа түшіралыға сіңдір көрейім. Келін. Біздің көрейсең бір көр. Әкі біздің, оғай башы біз іш. Көрі де, біздің бұлай бір тұт. Аллах үйлік берсін сәңге қалды. Бұлай бір тұт та, қайда
Халит карнашым. Худи кечерил дотта, эрте бурун заманда эч карнаш болгандыла, дейли. Не? Мен бар билеме. Айтери, калай жок. Хобби болмаса, хобби болмаса, князь жокту. Князь жокпу, хоббилерден сура. А кечеруклары графламдыла кимдер? Ой, князь кызылды кәсін хобби сабой добра конихым хачыра дейт. А хобби, значит, хобби, хоббини, значит, 7 жашы болған. 7 жашы. Ogay desin istoriyan alıp berem, ogay desin tabalmayın. Ben de bir süper biz Allah'a etse. Allah'a etse. Alada Umar, Hadok, Amirhan, Çöçörük, Dottay, Gavzay. Yeti karnaştılar orada. Kubini ne? Kubini, kubini yaşlarla. Oha, malay derdi. Только Çöçörük, Dottay ne türkün etti. Ah, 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 ne ilk soru? Dottay zayıka bugün. Kaydan ne ortaları ne bugün? Ratnoğu, Ratnoğu, Burat'a. Мен ол немелі, сен бұл бейттің ол менге тәріп көрім, саған деп қаманда деп әді мен. Аллах келіппесін, бе қуандым. Өмірім ұзақ болсын. Мені болғанды, енді сені болсын. Мен үші 83 жыл атамда ешамағанды, анамда ешамағанды, Аллай бір. Мені 66 жыл болады. 66 жыл, ерімді. Мен бұны 70 жылда алғым. Машалла. Сау бол. Сау болын тәтібер біз. Ну, көкәні жырын жырлатмай қойарық түрмес әне. Мен ән Аллах айтқан әсе күптелдерім бірге дүйәйім. Құста бұ чашлағы бұқаны. Мен специально тәтір... Чашым бұлай лақмат есем, алма келін. Лақмат әзіз. Ой-ой-ой әдіпсі. Просто мергім жетмейді бұ чашым құзатым. О, талайды, егесім жарым келім. Аллаху тағалы еткен мұратың берсін. Аллах разы болсын. Өзгілдерің жендетті. Кесин байлыкла дәулетте. Сен бу заман Аллах хуанта. Бик жараттым айтканларыңы. Бек керекли маган алык затла эшиттим. YouTube-га тайым карагал өрөнсүлө бир-бирине айтсынла. Улну маганасулу ди сенин бир ушагымы. Сау бол. Кадак абай айтканлай. Агайын бүккөп айтам деп сөзүмдү угар киши жок деп айткан да революция болот атам малын чаш деп. Айтқан етмегелі. Мен айтқан ішетмейдансы 7 жаштыла, құбылын жаштары. От, давай, мен немен алайым да көчөріктің тұлықлары басылар. От, көчөрікті доттайда немеді. Айын доттайлары құбылынан алған етелді. Құбылары доттайлы аналады. О, керек болмаған затты. Аллах етке мұратың берсін. Сау бол, сау бол. Аллахтан кілерге башың жетмеген насыптыңдар, ұсқында қалуқында Аллах.